Khrihfa ram a si cangmi hna nih hin khamhnak thawngṭha hi theih lengmang kan herh ti maw timi hi biahalnak pakhat si. Hi mai hi Khrihfa ram a si cia cangmi nih Pathian a bia cangmi hna nih khamhnak thawngṭha hi ngaih lengmang kan hau ti maw? A dang deuh tah kan chim cang awk si lo maw timi biahalnak kong he pehtlai in run chim ka duhmi cu hi khamhnak thawngṭha hi Pathian dawtnak a thei rih lomi hna ca zongah a si i a theimi hna ca zongah hin a si caah hin kan chim lengmang ding hi Baibal ca nih a rak kan cawnpiakmi si. Khamhnak thawngṭha kan ti tikah a tawinak in misual mi vialte kan sual ruangah sual man hell ram tlaknak i kan tlak dingmi kha Pathian nih a Fapa Bawi Jesuh Khrih thawngin a rak kan khamhnak a si caah hell ram chungin khamhnak ti zong in kan ti khawh i mah hi khamhnak kong he pehtlai in Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pariat i kan van rel tikah Bawi Jesuh cu nan hmu hna lo nain nan dawt. Bawi Jesuh cu nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain nan zumh. Cucaah cun nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak kha nan co caah hawl in chim kho lomi lawmhnak, a sunglawimi le a nganmi lawmhnak kha nan nei tiah Baibal ca nih a rak kan cawnpiakmi a si. A tanglei kan van rel ṭhan tikah hihi khamhnak kong hi Biakam Hlun zumtu pawl zong nih khan an rak aupimi a rak si i a thlam bak in an rak chim cang a ti. Khamhnak kong hi. Cun a van chim ṭhanmi cu hi khamhnak kong hi Jesuh zultu lamkaltu 12 zong nih khan an chim lengmang a ti. A tang a van chim ṭhanmi cu hi khamhnak kong hi vancungmi hmanh nih theih lengmang an rak duhmi thawngṭha si a ti caah hin khamhnak thawngṭha hi vancung kainak kong he ai pehtlaimi si caah hin nihin ah hin chim lengmang a hau. Khrihfa ram zongah kan chim lengmang ding a si. Khrihfa a si lomi hna sin zongah Khrih nih a kan dawtnak khamhnak thawngṭha hi kan chim lengmang dingmi si. Cun kan nu le kan minung ahohmanh hrin ṭhan cian kan chuak lo, khamh ai fiang cian kan chuak lo i kan nu le kan pa Khrihfa an si ruangah kan pi le kan pu Khrihfa an si ruang i a phung i Khrihfa kan rung can venak kha vancung kainak a rak si lo i Pathian dawtnak kan theih i kan hrin ṭhannak tu kha vancung kainak a si. Cucaah cun zumhnak kan timi hi theihfiangnak loin a um kho lomi a si caah hin khamhnak thawngṭha hi kan chim peng ding a si. I a taktak ahcun thawngṭha timi hi Baibal ah hin phun hnih lawnglawng um i mah cu pakhat cu khamhnak thawngṭha an ti, pahnihnak cu pennak thawngṭha an ti, silole ram thawngṭha an ti. Mah cucu khamhnak thawngṭha timi hi atu zaangfahnak caan ahhin great period ahhin kan aupi dingmi a si. Kan chim lai i a zummi hna kha zungzal nunnak an co lai i a zum lomi kha hell ram ah a tla dingmi khi an si. Cucaah cun khamhnak thawngṭha hi Pathian bak nih chim a kan fial ti fiannak cu Jesuh Khrih nih vawleicung khuazakip va kal u law thawngṭha va chim u a timi thawngṭha te hna kha ram thawngṭha si loin khamhnak thawngṭha a si. Cun Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan chimh ṭhanmi cu zei le si kan ti si ahcun mah hi khamhnak thawngṭha hi vawleicung hmun kip te hi kan aupi ding hi a rak chim i Paul nih Korin Baibal ca kan zoh tikah lamkaltu a ngan pakul a hme 24 kan zoh tikah Khrih nih a kan dawtnak zaangfahnak thawngṭha hi ka chim khawh dih paoh a si ahcun ka nunnak kha zeihmanh ka rel ti lo a ti. A pungsan cu khamhnak thawngṭha hi ka chim khawh dih paoh sin kan nunnak kha zei ka rel ti lo a ti caah hin a nun chung bak ah tuah ding ah ai rak a thimmi pakhat cu khamhnak thawngṭha bak a si ti a fiang. Curuangah Paul nih he thawngṭha bia kha zahpi loin zumtu sin zongah a chim, zumlotu sin zongah a chim, mifim mi hna sin zongah a chim, mihrut mi hna sin zongah a chim, ramkip ah Khrih thawngṭha bia a rak aupi lengmangnak hi mah hi khamhnak thawngṭha hi nunnak a um ti fiang tein a theih i mah hi khamhnak thawngṭha chim hi Bawi Jesuh nih a kan fialmi a si ti kha a hngalh caah hin mah hi khamhnak thawngṭha hi a rak aupimi si caah hin khamhnak thawngṭha hi Khrihfa ram cia zong ah hin kan chim lengmang a rak herhmi a si. Cun thawngṭha pakhat cu pennak thawngṭha an ti i asilole ram thawngṭha an ti i mah cucu kum sarih harsatnak ah Jesuh Khrih kum sarih harsatnak ah khan Judah mi thong zakhat le thong 40 thong li nih an chim te dingmi a si. I thong zakhat le thong 40 le thong li hi nihin ah kanmah zumtu kan si lo. Kanmah zumtu kan si lo tiah fiannak cu Biathlam a ngan pasarih ah khan thong zakhat le thong 40 le thong li hna hi an konglam a chim. Mah cu an konglam a chimmi ahcun Judah mi hna ah thong 12 ti bantukin a run chim lengmang nak kha kan hmuh i cun Israel mi miphun chung khan phun khat ah thong 12 thong 12 ti lengmang ca thong zakhat le thong 40 le thong li khan an rong tling i cucu anmah Judah miphun bak an si ti a fiang i lamkaltu a ngan hlei si hlah Biathlam a ngan pasarih ah khan a chim i Biathlam a ngan 14 ah khan a chim ṭhanmi cu a hme pali kan van rel tikah anih cu nu le pa sinak a hrim a hngal lomi an si a ti. Lih zong an chim bal lo a ti. Palhnak zong zeihmanh an tuah bal lo a ti. Nupa sualnak zong an tuah bal lo ti cah hin nihin ah hin zumtu mipiangthar pastor evangelist zong hi an si lo i zumtu Khrihfa hrimhrim zong an rak si lo. Zeiruang ti cun nupa sinak an hngal lo ti cun nihin ah hin pastor cu Baibal ca nih nupi pakhat a neimi si lai te ti tikah hin hika zawn nih thong zakhat thong 40 thong li ah hin Pathian rianṭuantu zong hi an si lo ti hi a fian ca hin mah hin hi ram thawngṭha chimtu ding an si. Mah cucu kum ram thawngṭha cu pennak thawngṭha an ti kum thongkhat uknak kong si. Kum thongkhat uknak an nuamh tuk lai ning hi khuaruahhar bak a si i cucu mah cu ka cun chiandeih le caw zong ram an ṭam ci cang lai ngakchia le rul zong lente nan celh cang lai ti a sal te kha Bawi Jesuh nih uk lai kum thong khat uknak khan. Cun Israel mi miphun 12 kha lamkaltu pahleihnih nan uk hna lai ca khan khakha ram thawngṭha ti, ti si i cu ruangah thawngṭha timi Baibal ah phun hnih te lawng um i cucu khamhnak thawngṭha le ram thawngṭha ti si caah pennak thawngṭha ti si caah hin thawngṭha hi kan chim lengmang ding hi Bawipa duhnak a si khamhnak thawngṭha hi. Cun a pathumnak ah hin mah le mah aa thatmi hi vancung ah an kai hnga maw kai lo timi hi tutan cawnpiaknak ka neihnak ah hin an ka hal. Mah le mah aa thatmi hna vancung ah an kai le maw kai lo timi hi kanmah nih an kai lai va ti awk a ṭha lo i an kai lai lo va ti awk zong a ṭha lo i Baibal nih zeitindah um timi kha zoh a hau i cucaah cun mah hi mah le mah ai thatmi kan ti tikah hin hri awk lawnglawng ka si lo. Hri awk zong mah le mah tha si cheukhat cu mah le mah nam tein ai sawh a thimi zong um lai. A cheukhat cu thih si te hna ding a thimi zong um men lai. A cheukhat cu a phunphun in anmah le mah thahnak dingah a ummi zong um lai. Hi cucaah cun mah le mah i thah kan ti ti hri awk lawng kha si lo i cucaah cun hihi Baibal nih kan zoh tikah hin piangthar lo hmuhsaknak cu si.